Yvága tetã, ha che valle, ha Concepción, ha che valle Villa Real de la Concepción, tuicha nde réra, ojogua ne membykuérape, maymáva ohasava'ekue upérupi ndaipóri hesarãiva'erã. Ha oimérõ ho'uva'ekue la manduvirami opyta hag̃uántema upépe karaimi. Ha nde korasõ resãmbyhýrõ upépe rehayhútamante voi. Upéva ha'e che valle Concepciónmi, rohechaga'u che valle porãitemi, yvotýicha ne porã, umi óga ymaguare chemandu'a pe nde ysyry ohasáva táva mbytére. Ahechaga'u che valle porã. Maymáva tekove oikóva ijerére ndaipóri ohejaseva'erã. Ha mitãkuña Concepcionera, repuka, nde rory, nde saraki, ndaipóri hesarãiva'erã avei ndehegui. Upéicha avei pe nde yvy pytã, pe nde yvága hovy, kuarahy omimbívo, Ñandejára tanderovasa, upéa ha'e che valle yvága tetã, Concepción del Paraguay.